tal, chavos? Muy buenas tardes. Soy Cristian Izárraga de la Universidad Autónoma de Durango. Esta tarde vamos a ver los focos de auscultación. Soy de la carrera de fisioterapia, séptimo cuatrimestre, versión ejecutiva. ¿Vale? Entonces vamos a ver los 4 focos de auscultación, que son 5 realmente. Vamos a ver primeramente, recordad que los focos de auscultación nos van a exactamente brindar 2 ruidos, ¿no? El sistólico y el diastólico, el de la sístole y la diástole. ¿Vale? Vamos a checar el foco aórtico que está en el borde derecho de la línea external, media external, exactamente derecha. Pasa en el segundo espacio intercostal. Los espacios intercostales aproximadamente miden 1 centímetro. Entonces vamos a medir 1, tal vez 2, y aquí vamos a encontrar el primero, que te repito es el aórtico. Se escucha como un loop tube, y eso es lo que les vamos a decir. Si encontramos 3, 4 ruidos, y ahí podemos empezar a pensar que hay una patología. Posteriormente vamos a ver el foco pulmonar, que va a estar en el lado contrario, exactamente en el segundo espacio intercostal de la línea external, media external, pero del borde izquierdo. Exactamente, te repito, va a ser la válvula pulmonar. Posteriormente vamos a escuchar la válvula tricúspide. Esta válvula la vamos a encontrar aproximadamente, sería, este foco lo vamos a encontrar en la base sifoides, exactamente aproximadamente el borde de la media external, igual, lado izquierdo, borde izquierdo. Vamos a escuchar exactamente cómo se abre esta válvula. Posteriormente, y el 4 más famoso foco de auscultación, parte del apex del corazón, que va a estar exactamente en la línea media clavicular, justo abajo de la clavícula, va a ser la válvula mitral que vamos a escuchar en este momento. Súper bien. Posteriormente vamos a escuchar el quinto, que es el foco de Ehr, ¿vale? Este foco accesorio, que lo vamos a encontrar en el espacio intercostal número 4, en el cuarto espacio intercostal, igual de la línea media external, borde izquierdo. Exactamente, vamos a medir, tal vez es 1, es 2, es 3, justo, perfecto, arriba del foco de auscultación de la cúspide. ¿Vale? Muy bien, chicos, les agradezco mucho, les haya gustado y seguimos atentos a los comentarios. Suscríbanse a mi canal, por favor.